Ya Allah, Wak Sofok bodoh. Nyo kutik duk percayo lah, bendo tak dok pedoh tu. Percayo sajo dok, duk kutik buat doh pulok doh. Kato budok beranok, suruh make telo gebuh tujuh butir. Make wi cukup dale sutike wargo. Heh, mengkacau duk make lah, duk gomo lah telo kok keda tu habih. Kalu yo suruh make tujuh ngapik, puok satak, puok ni ni, Wak Sofok tak dok otok ni ni. Amboi, keno kito ni tubik duk ngepek mari duk haja sokmo. Kalu dio misalnyo tok ime royak kato weh lo ni tak leh weh nok semaye Jemaat ni, kutik duk baloh duk kelahi ngan tok ime. Buku telo tujuh butir ni kutik duk make, duk percayo, duk buat. Tok kiro lah Minoh, Cik Bidoh, Samak, Mak pun kutik duk buat, alah mak, dio tuo-tuo belako doh. Otok ado tu cubo pikir katik gak. Bendo ni buleh wak ke dok. Tak kiro lah ore poh tu tu. Mu tak dok, mu luwe no, heh. Kalu dio mu luwe gak dio, mu mari bile rambut tah palo ku ni ado berapo urat. Weh, nyo kutik gi duk poh gapo gitu. Kawe rakyat kapung aku ni kutik duk cayo belako doh. Ha, gi duk gebuh telo, gi duk make doh gapo siak doh. Lo ni pulok telo mah. Ha, deh. Pah tu tu telo aye kapung tu kacau duk kutik make jugo. Ado pedoh belako tu tu bendo tu tu. Pah tu deh, ore hok poh tu eh. Deh, kade mu luwe sangat gok eh. Mu masuk dapur, mu gi bile gare dale moto tu ado berapo butir. Pah tu tu, ore hok make pun, nyo kutik gi duk buat. Nyo kutik gi duk cayo lah, bendo tak dok pedoh tu tu. Ha, cubo tengok dale otok tu eh. Dale palo tu ado otok ke dok? Otok ore ko otok lemu? Cubo pikir gak. Kito nok kato tak mengaji, pana baco. Gi duk make gebuh telo gapo tujuh butir suruh make gapo tu. Kito, ya Allah, aku duk lamo ku telo gebuh. Apo telo metoh? Keno gi gebuh telo dulu lah aku nok make ni, kito pun nok cayo tak cayo tapi telo.